Migbɛi ni atsɛɔ mi ji Nii Adjei Ansah. Mitsɛ ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Adjei Mensah Richard. Shi etipɛŋfoi kɛ enanemɛi fɛɛ, Sablaŋ gbɛi ni amɛkɛtsɛɔ lɛ ji Mensah Bu. Etsɛ ni fɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Ataa Adjei Nkpa, nakai ji bɔ ni amɛle lɛ, shi egbɛi ji Nii Adjei Ansah. Ni lɛ hu etsɛ ni fɔ lɛ ni ji mi, Nii Nkansowaa, atsɛɔ lɛ Nii Adjetey Ansah. Ebaye Tema Maŋtsɛ gbɛi ni ji enyɔ. Hewɔ kɛ obi emli tso lɛ, emligbalamɔ fioo ni yɔɔ kɛha nɛ. Tema sane efa, ni Tema jeee maŋ nɛɛ mli abato Tema yɛ. Shi Tema jɛ he ko. The year 300 years ago ni ato Tema shishi yɛ Tema maŋ momo mli. 300 years ago. Afii 300 sɛɛ ato Tema. Temamɛi yɛ jogbaŋŋ. Amɛto amɛmaŋtsɛmɛi. Aye maŋtsɛmɛi babaoo yɛ Tema maŋ momo mli. Shia ni ayeɔ maŋtsɛ yɛ, hiimeji lɛ gba wɔ, ni amɛkɛɛ wɔ akɛ shia etɛ ji he ni ayeɔ maŋtsɛ yɛ Tema. Yɛ nɔ ni mikase kɛ nɔ ni akɛɛ mi yɛ he lɛ, tsɔɔ akɛ nɛkɛ shia etɛ nɛɛ sɛɛ ni ayeɔ maŋtsɛ, shia ko shia ko fataaa he dɔŋŋ ni yeɔ maŋtsɛ. Aye maŋtsɛ kɛho, ni aba start ni ababɔi titles kɛ maŋtsɛyeli. Hewɔ he ni ababɔi titles lɛ kɛ maŋtsɛyeli yɛ klɛŋklɛŋ ji Tema Bediako We. Ŋmɛnɛ atsɛɔ shia gbɛi akɛ Kokolotsɛ We. Abaye klɛŋklɛŋ gbɛhe kɛjɛ jɛmɛ. Ni ajɛ jɛmɛ, aba Ansah We. Shia yɛ Okpɛlɛ naa. Temamɛi ni le lɛ, amɛle shia lɛ jogbaŋŋ. Abaye gbɛhe ni ji klɛŋklɛŋ hu yɛ jɛmɛ. Kɛjɛ jɛmɛ ni atee Tema Kwashi We, ni ji Obuɔ We ŋmɛnɛ, ni ayaye gbɛhe. Hewɔ shia etɛ ni yeɔ nɛ. Gbɛhe lɛ bɔ ni yɔɔ ni akɛyeɔ, sɛi fɛɛ tsara nɔ, shi a-repeat sɛi, ejaakɛ taflatsɛ, mɛi ni boɔ mi toi kɛkɛ mi, wɔtamɔ Ashantemɛi aloo maji krokomɛi ni akɛ sɛi woɔ tsu kroko mli, aloo sɛi tsu mli ni ahaa ni mɛi yawoɔ, ni sɛi ni obaawo, kɛkɛ no gbɛi ji nɔ ni akɛbaatsɛ bo. Shi yɛ wɔ Tema, wɔkusum feemɔ mli lɛ, kɛ afɔ bo ni ajie bo kpɛ, ajie bo kpo, blɔfo kɛɛ 7 days. Shi yɛ wɔ Ga, wɔ calendar mli lɛ, 8 days, ni ji gbi kpaanyɔ ni abaajie bo kpo lɛ, gbɛi ni awoɔ bo lɛ, awoɔ bo shikwɛɛ gbɛi ni ji oshia gbɛi. Hewɔ oshia gbɛi ji nɔ ni akɛtsɛɔ bo. Kɛ oyaa sɔlemɔ, kɛ Charles Joseph, nɔ ni ji lɛ ni akɛbaafata he. Shi oshia gbɛi ni ji oshia gbɛi lɛ ajɛ, no hewɔ kɛ atsɛ oshia gbɛi pɛ, ale weku mli he ni ojɛ.